a ropuina kha hril ding a nih. Advance-a ei hrietna khawm ei nei naw, ei beiseina khawm a um phak naw. Ana chu emergency takin Inrinni khan ama a ngaituona suklien a. Chawlni a ni bawk le, kohran mipui po poin birthday hmang inla ti hi a lungrila a lo suongtuo ning a ta. Chuleiin chun emergency-in kohranhai fielna a pek a. Chu chu khawm chu kohran committee-a la lut hman loin secretary kut a lut a. Secretary khawm chun committee hang call a, kohran committee hang ṭhungna ding khawm khan hun um ta lo. Chuleiin chun a hmang dan ding le a hmun le, chuongchun bur le belhai khawm ni sien la, committee-in direct-in chairman a mi hung rawn a, iengtin am ei thaw ta ding a ti a, committee zuk inṭhung ding khawm hun a um ta naw a. Chuleiin chun ei phal ding ni el naw nim, birthday hmang dinga min safa dinga mi fielna nana chu ei biekin hmun khawm pin la iengkhawm a pawina um nawh, ka zuk ti a. Chuleiin chun hi vawisun hin ei biekin hmuna birthday hmang dingin ei hang phal pek a, Pu Simon Lalringumhai naute Ringsangkhum. Vawisun chu birthday ei hmang ding a na. Kohran khawm kha ei renga fiel chu ei na. Ana chu kohran kha hi zat chau hi ei ni naw a. Ei kohran kha chu ei Sunday School hall khawm ni mi keng naw a na. Ana chu vawisun ei hang fe khawm a, birthday hmang dingin hlawm ti chau ei lang fe khawm a. Eini chu a hnung hnung hi ei hnawt hlak reng a na. A hnung tieng chun ei sip tho ka ring a. Birthday hmang ding ei ni leiin ei lungril khan chu ei lawm seng ka hang ring a. Vawisuna birthday ei hmangna dinga ei program ding lang tiem lang hmasa ngei tih. Conductor dingin Upa Lalrofim Khawbung ning a ta, hun hawng ṭawngṭaina conductor. Inneitu hun ning a ta, birthday cake cutting um a ta, malsawmna ṭawngṭai pekna a um ding a na, chutaka hun neitu dingin Reverend Lalramhmuk Khawbung ning a ta. Chun hla thlang pakhat a um a, Aw Lalpa i malsawmna hlu, Kristien Hlabu number 434-na. Chun mipui lawmthu hrilna ṭawngṭai ruolna khawm ei nei ding a na. Chun kohran hun ning a ta, Upa H.K. Remthang. Chun hun suktawpna ruoi inhlanna hi Reverend Lalchawisang ning a ta. Chun hun hnitu ei hang um a, Upa Lallawmthangin hun a hni a. Chun PWF haiin hun nei bawk an ta. Chun midang iemani hun nei nuomtu ei um a ni chun, mi hung hriettir unla. Chuongchun hun ei inpek ding ni sien la. Pathien malsawmna ropui tak el vawisun ei hang dawng a hi. Birthday lawmum tak el kum 1 a tlingna Ringsangkhum a birthday hmang dingin kohran mipui fiela ei um nangin a hmun taka ei hang ṭhung khawm ta hi a ropui tlang ei ta, ei hun hawngna lang nei ei ta, chu hnunga chun ei program kha a tam um bawk naw leiin ei fe zung zung el ding a nih. Ka mobile ka chawina dar iengzat chie am an ta tu hin. Ngai ta, nau le tehai hi Lalpa inthoka ei rochan an na. Rila ra hi a lawmman mi pek a nih. Vanglai nauhai chu mi hrat kuta thal umhai ang hi an nih. A thalbawm naua sip nei mi chu lawm takin a um hlak a nih. Kul kawtkhara an dohai an biek lai khawmin muolpho naw ni hai. Pathien thu ropui taka lei zuk ngaithla chu ei renga ta dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Hi la hi ngaituo met inla ka nuom a. Pa Isu hmingin chibai ka hang buk cheu ni sien la. Nikum hun ei ngaituo chun nikum January tarik 25 kha nuhmei khawmpui a na. Inrinni ni a, tukum ruok hi chawlni le lun tuok nawk ta. Nikum khan kohran sin umin ka hriet a, keini Haflong tieng kan um lei khan kohran sin thawtuhai khan Ringsangkhum a pieng e an ti a, nau pasal te a nei a nih an hung ti a, hming chu ei la hriet naw lei khan lawmna runpui a tlain ka hriet a, khawvel pumpui an hning angin ka hriet a, Ringsangkhum hung pieng khan keini damdawi ina umtuhai khan mumal kan hriet naw a, nau pasal te an mi ti pek a, a mi ṭhuoi hmang pek nawk lei khan kei lem chu ka lung an rim a, khawlai an ṭhuoi hmang ka ta, Varmawi hin hnawt rawh. ka ti a. A va hnawt a, an nawh, an va suklum a nih, an ti a, chuong chun keini buoi deuin kan um a, kohranhai khawm hieng tieng hin lawm leiin sin thawtu khawm kha in lo um a ni a, kha ni khan keini insunga ding chun vangneina kan hang dong a, khawvelin hning elin kan ngai a, keini chun chu hung fe peiin kan ring naw tieng tieng khan keini kan um a, nau a hrisel, hrisel kan ti khan, thla 6 hnung tieng khan hrisel rak loin um a, damdawi ina zan hni ṭapin hun kan hmang a. Kha ei lawmna le ei lungngaina an pei a kan ta, kei lem chu ka lung an rim a, doctor hai kha inhni suo a, Diphu tieng fe ka nuom a. Elte ka phone a le, nau pasal vai hnunga i nei ni ka, in enkawl ṭha rawh mi ti a, ama khan, ni ngei naw nim, nau pasal iengtin ei nei naw ding, ei nei ngai naw, ei la thawn leiin. Ka ta Diphu tieng fe ding leiin, ka ta chun pastor nu Phoibi ka phone a. Kan hung el ding, hi tienga doctor hai kuo biek an intak ta lo. Ka ti a, biek an intak a, mei lungril kha lo hmaw lei kha mani ding. Chu an ei u Diphu chu fe an tak a, kan doctor an ṭha lai zingin, hieng tieng hai kha inbe ṭhapui inla ni la ni a ti a. Kei chun lungril ka siem nawk a, doctor hai kha, kan lungril hmaw lei khan. Chuong chun kan inhal hal mani doctor hai le. Chuonga chu damdawi ina kan hung mani leiin chu chu lo hun sien la. Le, vawisuna hi program kan hang siem tel ei ti, kan siem khawm hi kan la ring naw a. Kum a tarik hai chu tarik 25 chu Ringsangkhum birthday ni ti hi kan hriet, mipui khawmin an hriet an tam. Amiruokchu varak 14 kan nei a, varak kuo hi that ei ta, a birthday hmang ei ta ni la ni. Kan ti a, nu khawm chu a lungawi dim, a lungawi naw dim, chu varak that dinga chu inbuotsai kan ni a. Chun zani hmasak khan an naw le e varak i lungawi naw dinga le sa kg 20 mani la ngai ta. Sung le kuo bu fakna nei ti kan ti a. Zirtawp ni tuk chen khan sa kan zu order tum a. Lalhungmawi pa le kan fe a. Bazar-a kg 30 mani 25 mani order dinga kan fe kha. Sa zawrna khun chite boruok a dang met a. Chu dang chu kan hung a, keini khawm kan ti angin um thei ta lo khan. Kan hung an le vawk pakhat kan hang en khan khawm chun an ni chuong naw. Lampui iengtin am i ngai a, i an naw le. Ei program hi hma tieng ei hril thei naw chu chuong kha ka chu ni sien la, ka ti a, poi lo a, kohranhai le i fak kuo chu mi ti pek a lampui sunga khan. Chun le kan hung pei an le Ela hai, U Kamchung hai ruoi, tutu ma David khawm a hung, a hung tlan thla in dar 11, Zirtawp ni 11 a khan, hi vawisuna ei program ding hi kan suk tieng chieng thei a ni chu. Chu chu, Ela khawm chu beidawng a la ni chu, ana varak that dingin tin naw a tia, varak that ding ei tia chu a ni thei ta naw a. Chuong khang kuo chu a ni leiin ei ti a. Chu ei nei nan zo sien la chu Saron khaw pumpui hai, chun Mahurum sunga mi lawmpuituhai po po kuo kha chu ei nuom a, amiruokchu ei neina khan a zir naw hang ti ngei ti. Ei neina a zir sun hang, chuong chun hang thaw ngei ta, kohran mipui le unau fiel tlang tak takin a lungawi naw khawm chu an tam ding a na tia. A lungawi naw chu lungawi naw, lo um naw ta, mi lawmpui lei ning a ti ti kha. Khang a khan hun hai chu ei hmang a. Vawisuna hi ei hung hmang tak hi pawt lo a. Kohran ṭhuoituhai khawma an hriet hman naw, keini kan insung khawma kan hriet hman naw. U lawm khawm, kan upa khawm, kan zuk ko a, ieng thu am in buoipui mi ti a, sawl ding um a, chuong khang kuo chu an ta. Hi ang kuo chun program ei hlek thut el an ta, ta ma khawm mak a ti em em el a, keini khawm chun mak kan ti a, chun kan pu tak, Pu Ring khawmin a hriet kan ring naw a. Chun Tlangtienga kan pa, Pa Pieng khawmin a hriet kan ring naw a. Phut ti a thil thaw a ni lei khan. Phut ti khawm chu a ṭangkaina chu a hlawkna khawm chu um tho ding a ta, hi zah zah kohran le unau, a mi hmangaituhai ei hung tlang khawmna chung hin, hieng hin ei hang hmang thei a nih a, chu chu a fe dan a na chun, Ringsangkhum hming hi kan dit em em el a, kan puin Ringsangkhum hung ti chu kan lawm ta lo a, mi ṭhen chun an dit nawl thei. Keini kan insung bik a ding chun Ringsangkhum kuo chu turu ta lo kan ti a, nal kan ti a, kan pu hming le ama hming le a nu hming khawm a ṭhang a, chun kei ka hming khawm a ṭhang a, chun kan nauhai ti le ti hi Zosanglien khawm sang a ṭhang a, chun Zohmingsang khawm a ṭhang a, khang a tam deu hming kha a hung form kem vawng khan kan hriet leiin kan lawm em em el a. Chun ruoi hang ṭhe lo a, kohran mipui ṭawngṭai money bag hang nei naw kha, kei kha ka lungril an hoi thei naw. Ni khat ni khan ka ngaituo tuo leiin iengtin am a ni ding ka ta. Ka lungril chu sawl a ngaituo tuo tak a na. Chun thlang tienga kan puhai khawm hin a chanchin an hriet naw reng reng a, var ringawt a kan lo hriet a na maw. Chu ei ring hma lei khan Pathienin hieng program hang siem thei a, a vawk mani, iemani hai um kha remchang deu le mi lo ruot pekna chunga hman ei hang lawm a. Chuleiin chun vawisuna hung tlan khawmtuhaiin hi ei lawm leiin, ang ti ngei ti ei nei suna thil ei thaw a ni lei khan a mi hung pektuhai po po ka ei lawm a. Khawsawt khawm um ka ti a, kei ka zing tieng khan kan hriet naw naw. Vawk ngawng kha a puhai kan zu pek a le, thil tam tak a hriet, ka zawlpa khan a hril dawk a, awm deu khawm chu a hril dawk a. Chun khawsawt khawm um a. Simon-in nau nei a ta, birthday hai hmang ei ti ti hi tu tu am a beisei aw. Maw, kohran ṭhuoituhai khawm an beisei naw thei, a tu tu khawm an beisei naw thei. Tlangval a hun hmang ding ei ti na. Tlangval tar tawp a hun hmang ding ei ti khan, a ni lei khan, amiruokchu a lo remchang thei naw kha, vai hnunga, upa hnungin, maw, a rek inra ei ti ang deu, amiruokchu a rek inra ei ti kha ni loin, a rek inra kha malsawmna, naupasal Pathienin ei phu naw, mi hang pek a ni chu maw. Chuleiin lawm naw thei khan ni naw a. Keini chu Pathien zarin, kan insunga chun nitinin lawmthu chu kan hril a. Khuma khawm hin lawmthu chu ṭawngṭainain kan nei a. Amiruokchu kohran khan mi lawmpui ve ei sien la nuomna lungril kan nei a. Chun lungril ip lo chun kei 20 kha kohran ṭhuoituhai kan hum an ti chu maw. Ka lungril tak chun kohran ṭhuoituhai khan chu an mi fakpui chun a kim e ka ti a. Amiruokchu kohran ṭhuoituhai, a naw leh Sunday School naupanghai, chun a naw leh PWF hai, PYF hai, tukum lem chu ka vang nei mani, ka vangduoi mani. Kohran sungin nina ka nei vawng an ka hriet a. I khat a i fak ning ku chu a mi ti ang awm an ka hriet a maw. An hoi naw em em el a, chuleiin chun ei kim tam ei kim naw ta kohranin. Hieng an hang thaw la phut tia kha. Ka ngaina, ei hang rel thut a ni lei khan. Chun ka nei naw. Ka nei naw a chu, iengtin am a ni, panam khawm kan hriet naw, panam khawm kha a ṭul zuol mani kan hei ko a, a nur khawm a um an ti na, kei le a hril dan kha la um tho a ta phawt, tlan hma lama thil ei thaw a ni lei khan. Chu ei zuk nuomna san tak el chu, vawisunin chun hi biekin sunga haiin birthday hmang ei ti ti khawm i ringna kha ka nei naw a. Ka ringna khawm ka ngaituo phak ṭhak naw chu ka ring, ei ngaituo tak chu varak insunga fak kha ni la kha, chu tak chu amiruokchu Pathienin iengtin tin am a ni rohai hung rel a, malsawmna mi hang pek leiin, chuong chun vawisun hin Ringsangkhuma birthday, kohranhai le malsawmna ṭawngṭainahai dam hang nei thei dinga Lalpan hun a mi hang pek hi lawm ka ti a. A puhai nakie taka hril kha, a puhai khan mak an ti em em e. Ena chuong thu chu in hril naw an ta, kan hril naw, kohran khawm an hriet naw, keini khawmin kan hriet naw. A pate a pahai khawm tu khawm a hriet khawm naw, vawisun hi kan hriet hun a nih, kan hriet len ruola thil a tlung a nih kan ti a. Chuleiin chun kohran ṭhuoituhai khawm kha hril mumal um lo. Chair le secretary hai inhriettirin khang khan ei fiel a, kohranhai khawm. Chun zana bei thingpui sema suna le upa mani kohran ṭhuoituhai mani sungkuo bu fakna nei ka, chu chu lungrila ka nei kha, beihai khawm kan order zo ta, kan en zo ta, Haflong-a zawr sin hung en a, chu zirtawp ni le suk chieng de mani kan ti a. Chun anṭam khawm kan zawng ta. Anṭam khawm chite, anṭam le but a ti hai kan ngaituo a, hmun hni anṭam kan zawng a khawm chu, U Kamchung hi hmel sie tuok el thei a. Inrinni a lak ding a ti kha, an lo pawt ta a. Amiruokchu zaliman chau an lo pawt lei khan iengtin tin am an thaw a kha. Chuonga chu um ei na, ei program naw ang tieng tak ei tlan a na, beihai khawm chu kan suk ṭhul ta a. Bei ai khan vawisun hin bu kha an hnik ta maw, an hnik naw maw ei fak ding chu ni ta. Chu chen chu ei hmang dan, vawisuna ei program hmang dan a tlangpui ang hril ni sien la, lawm um em em el a, lungril takin kei fiel cheu a, pastor khawm ni sien la, hung tlan khawmtuhai po po nakie le ṭawngṭai ruolna ei nei chu a bikin kan insung ta dingin mi hang ṭawngṭaipui inla, kan ninahai chun kohran sunga hrat deua, thafan deua kalhai kan chawi theina ding khawmin mi ṭawngṭaipui dingin ngenna hang ni sien la, tuin kam chung hang ngir sien la, ieng thu am a hril ding maw, aman hun lang pe ngei tih. Ama chu, ama hin, u, i hung ngir ve ding a ti le khan ka zuk ngir ner ni. Tuta chair inthawk khawm ei hriet a, a chang upa inthawk khawm ei hriet a, vawisuna ei program hi Zingrophuok bung 1, phet le put chang 2 program ei hmang a ni hlep ta. A piengna hi chu tu khawm a hre naw um naw, a pieng champha hi. A tarik ei khawm ei hrietna chu, a program reng reng hi hril pawh kha um thak lo, lungril khan chu tin a um a chu. Tuhin chu a program tak hi kan naute pa hi Ringsangkhum a birthday hi phet le phut Zingrophuok kha program kha a ni tawp el an ta ti kha ka zuk hril ni sien la. Chun lawmthu hril lo thei lovin kan inngai a, chuleiin chun lawmthu tawi ti ka hril kim naw ding khawmin ka zuk hril nuom bek bek a. Hi vawisuna hunghai po po a tu el khawm ngainatu hi kan naute pa Ringsangkhum birthday mi hung awppuituhai po po hi in chunga hin lawmthu hril seng lo kan nei cheuin lawmthu kan hril a nih ti hi hun hman ka zuk puong ni sien la. Chu khel a pahnina chun hi lai kohran hi PCI Mission Veng ei ti hlak a. Kohran khawmin nakie khan ei chair inthawkin ei conductor-in a hril a. Committee khawm nei man lo. Secretary kut chen kha hle kha fe a. Local committee khawmin committee nei hman lo khawp program kha ni tak lei khan, Zingrophuok program kha ni tak lei khan, iengkhawm hril sei le committee khawm kha um lo khan, hi committee haiin hi lai hall khawm ti unla, biekin sung, chun hi a compound sunghai khawm ni sien la, um le belhai an ni sawk, kohran thuomhnaw vawng a na, ei hmanghai po po hi. Hi lei hin chun a program induong khawm hi kohranin an mi induongpui leiin an chunga nasa takin local committee kohranhai chunga lawmthu hril seng lo ei hang nei a nih ti kha lawmthu kan hang hril ni sien la. A pahnina, a pathumna hi a pawimawna chena kan lo hmang. Motor em em tawk hi i thu i hla ti khawm um lo, a iengkhawm hril um lo, hlan rawh kan ta, kan tirko hlawk ve dal hi em li zat um a, ana chu an hminghai ka hriet seng naw a. Pahni chie hi a hming hang sam ka ta, ana chu a dang dang khawm an um a. Tlangval Hasibia a ni, chun Sowa kan tupa, Block Siga sana. Annihai motor hi kan nuom nuom a, hi Zingrophuok program hin kan hmang let el nai le hin, le a dang danghai motor chunga khawm khan, kan hmanghai chunga po po khan, in chunga khan lawmthu hril seng lo kan nei a nih ti kha kan lawmthu hrilna a nih. Chu khela chun hi, hieng bek beka program induong sa um lo khan, phet phut tia hang thaw el a ni kha lo ni ta sien la khawm, hi ranhai ei that a, hraihai hi sung a tul a, a hma a hril lawk khawm lo, sapu ding khawm, he sung ding khawm, bu sung ding khawm, thingpui lum ding khawm, kan nuom nuom hi kan hei man kawm vel a, hi phet phut program-a hi kan zuk suk sawl vel el cheu a na, a lum e, a dei e, chuong chu khang chu ti khawm lo. Lungawi takin in hang thaw pekna chungin in chunga hin nasa takin kan lawm em em a nih ti hi lawmthu kan hril sien la. Chu khela chun hi hall chungchanga hin ṭhalaihai khawm kha fiel hman, hril pek hman khawm lo khan, a program kha phet tia ruot a ni lei khan, hi zani khan hi lai PYF ti tak lova ruol le pai ṭhen ṭhen mi tlawmngaihai zarin hi lai hall hai hi zuk siemin a um a, zuk remkhawmin a um a. Hi lei hin PYF a bik takin PYF Mission Veng chunga hin lawmthu nasa takin kan hang hril a nih. Chu khela khawm chun hi zat hi tuhin chu ei tlawm a, nakie la tam khawm ei tam el thei a. Ngainatu hi laia birthday kan naute pa Ringsangkhum birthday-a hungtuhai po po hin an hnik tam, an hnik naw tam, nakie khan a pa khawmin a hril a. Ngaituo chu a ni zing lai khawm khan, a ni zing lai khawm khan, khang tieng kha ngaituo ta lovin thil dang deuha hem lungril kha lo nei a nih a. A bik lawk chu vawisun hin hi ang program ei hang nei tak lei hin, fa lo dawl lova tu khawm ei ti naw ding, an hnik naw khawm an hnik deuha ei fak tlang dingin hungtuhai po po ka hang fielin ka hang ngen cheu a nih. Lawmthu a dang khawm ka hril thei, ka hril hmai khawm um a tih chu ngai chu mi ngaidam unla, ei hril nawhai khawm ka in chunga lawmthu ei hril a nih ti kha ka zuk puong der sa a nih. Ka lawm e, chu chen chu ka hun hmang ni raw se. A zawlhai, kan insung tieng panga hriltu ding zawl ṭha Pathienin a pek a ka sang hi. Chuleiin chun iengkima khan hma an lakpui a. Zawng upa nga upa ni lang khawm, iengkhawm ngaituona, sin le ṭuona khawm ka zawngpui thei naw a. Amiruokchu tu khan a zawlhaiin kan insung tieng panga mipui chunga lawmthu hrilnahai chu fel takin, ṭawng thiem takin an hung zo ta, lawmum ka hang ti a. Amiruokchu vawisuna ka zuk ngirna san tak el hi, tuta ka sangin a hril ang khan hi program hi first-a chanchin ṭha a mi hril hmasa tak chu sungkuo bu fak kg 3 a ni a. Amiruokchu kha kha hung inṭhang lien pei a, kg 20 a hung lut a. Chu kg 20 chunga khan a hung lut nawk khan ka bei a dawng ta em em a kei chu. A san chu ka sang hi a turu mani ka ti ding. A ngaituona hi, kei khawmin vawisuna program lem hi chu ka hrietpui ta naw a. Chun ka sang ela khawmin a hriet ta naw a. An mi hung ko a. Hi ni Inrinni suna insunga khun committee ama khawm sin thaw lai a hung a, kei khawm sikul ka zuk ṭin, ka phing an hoi rak naw ka ta, ka zuk zal le. Motor-in kan nghak che a nih, hung kai rawh sak tieng, a ta a zawlpa Pu Telrovin mi hung ko a. Kha kha kei khawm chun zakuo ka zuk hak a, ka hung nghal. Ieng thaw ding taka an mi ṭhuoi am a ti khawm ka hriet nawh. Ana chu nakie ta phet le phut tak tak chun, tuta kin ding an hang hril a. Kei khawm chun ngaituona dan khawm ka hriet chuong naw a, a thil tum chu Pathienin a ṭhuoi a ta ka ti a, an ṭawnghai chu ka amen el a kei khawmin. A san chu hang ṭawng ding khawmin nei ei nei naw bawk lei hin, hang ṭawng khawm hi a harsa ka ti hlak a. Chuleiin chun, hieng hin vawisuna program hung fe dan a ni a. Chun program fe dan reng reng ka ngaituo a, Pathien mi ṭhuoi dan hi a mak ka ti a. Ka sang hi tu khawmin nuhmei nei a ti ti ei beisei naw a. Amiruokchu, hun ler tieng am a nei ti ta ding, a nei naw ding pa ei hang ti kha ropui takin, nuhmei hmel ṭha taka ei hang lawm nawk a. Ropui a kha Pathien malsawmna kan dawng a nih ka ti a kei. Chun vawisun khawm hin, chite reka thaw ding ei ti kha len takin ei hang thaw thei kohran mipui, ruol le paihai, fiel thei ei hang um khawm khu hi Pathien mi ṭhuoina a nih ka ti a. Chuleiin chun ama tieng pang ei hang en chun ama khawm nei a nei chuong nawh. Amiruokchu Jehovah Jireh Lalpan ngaituona tlanga Lalpan a ṭhuoi tak meu niin ka hriet a ka sang hi. Ropui le lawmum ka hang ti a vawisun huna hin. Kei khawm lawmthu ti te bek hril lo chu e ka ti a. Ka hang ngir a nih ti kha in mi hrietpui ding ka zuk hril sien la. Chun, hi kan naupa Hrilsangkhum hi birthday ni danghai khan mi an mi fiel a, bazar ka zu fe a, inchawk ding ka ti hai chu ka zu inchawk thei tawp a. Amiruokchu zan tieng ka zu fe a, zani zan khan lak ding ka hriet der nawh. Ka hung kir tawp a ni chu. Ka hung kir a, zanhai khawmin ka ngaituo a, ieng tak am la lang a, ka ta zuk lak ding tak el ka hriet naw a. Amiruokchu chawp le chil vawng a ni chu. Vawituk khan Sunday school ka ṭhuoi lai zinga khan ka lungrila hung inlang a thil. Chu chu pe lang, ka thaw thei sun ning a ti, ti kha a hung tlung a chu inkhawm kan zuk ṭin a ka ruolnu kha ka zuk hril pek le ama khawm khan amen a. Chu chu, vawisun huna hin hi, kan naupa hi, a birthday a kum khatna a ni bawk a. Chuleiin chun Pathienin a hma ṭhuoi a ta. Hung sei lienin, tlangval iemani khawmuol a hung hriet chena, a hriet, an nu le pain sing an ta, an hriet, hi i pa lien, i nu lienhaiin, i birthday kum khatna kan neina, thil an pek che a nih, tia an mi hril pek thei ding ka ti a, chu chu vawisun huna hin. Chu chu, kei khawmin zuk ngaituo suok el thei lo. Pathienin min hriettir ning a ti ka ti a. Sunday school ṭhuoi lai taka thil hung inlang chu ka ti a. Kei khawm chun, zuk ngaituo chun, a awm naw khawm ei ti el thei. Amiruokchu a hung puitling hnung chena a kum khatna vawisun Lalpan a ṭhuoi a. Ei hang lawm hi. Pathienin ṭhuoi pei a ta, a hung khawmuol hung hriet thei chena. A hi i kum khat birthday kan hmangna, i pa lienhaiin an pek che a nih an ti thei dingin, thangsuo puon pe inlang kan nuom a. Chu chu tuhin inhlan hang nei kan ta, ka hun ka hang hmang zo ni raw se ni. Ei kut ban ei ti ve. birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chan hlu tak ei chair kan hung tiem ta a, ka lungrila hung nei rawn tian ka lungrila um a. Rochan hlu tak ti hi subject pakhat a na. Ei nauhai ei sawn hi Lalpan rochan a min kawltir a na, nau le tehai hi ei thu thu ei nei thei le, hmel ṭha hmel se um ei siem thei naw a. Amiruokchu Lalpan rochan hlu tak el, hmel ṭha em em, nau pasal, a um sawng ding ei ti pa khan, a tar sawng ding ei ti pa khan, nau pasal hmel ṭha tak, PWD haiin mi lawmpui dingin an hang fiel kha, keini khawm an kiang khan, kawt lo kha changa program siem a na, kan ruolhai khawm an hriet nawh. Vawituk khan kan hang inbe seu seu a, thilpek mawi tak, a ṭha naw ti naw mi mawi tak hi bel hi a sip bawkin bu suong an ta, nau a nei ding a nih ti hi PWF haiin kan hung fiel a nih. Tuhin hun an hmaw leiin kan hotuhai Pi Zairemmawi le Pi Salemthar khan hi ei thil inhlan ding hung chawi a ta. Hi bel sip bawkin bu suong a ta, nau a nei ding a nih, kohran ei pungna dingin kan hung inhlan ni rawh. Hi vawisuna nau